Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, Maulana Akhtar sáb ze, asól mazé añárar maincé uwá eddur no báfe, jazbati hotá hoó, jazbati fáisala goré. Toi jinis hodún báfibar táke de ikká hodún towajju honikka no za. Masalan, yián thaim fai yián hotá hoiré. Añí eçé one Saudi Arob, arzon Malaysia, bibinno decot añára así, añára cántit así hísabe, añí yátolla yián uore beci focus goríbo. Añí ze decot táki, hé decor mindset loiyóre añí eçé así. Toi ehón sailé, fissá firi sailé, añáttu honó toklif nái, añár fuainzottu honó toklif nái. Aijja añára háitar ehón neçiyum beinna abar háibolla asé né asé, honó ekzon raite hámla goríbo né no goríbo, in hodún jinis ar realize gora foribó diya, nizottú nize. Toi situation añárar sailé añára hár etebare duniyar jonnotot. E dun bare así. Ar añárar bade dusra dorojar in óilde refugee campot. Hítara héçe tákileyó ekcóttan ferecani. Fati fati maramari dibo né. Ehón fottín añára fúnir de one. Uitare dóri loi giyói, itare baijjar, uitare fuabar aguwa gorí félaiye, folna dosna, in hone gorédde aposot. Toi tisra category de Arkanor bútore, yá ze aró beci bura halot, eto bosór foijjonto. Moge maribo né, military maribo né, bazarot gele kessú kini no farer, besi no farer, bukun háli loi feler. Abe bela tini zubar, tini bar Rohingya ya, tin category, in beggúnor mindset dhoilla ói foribo. Te dhoilla keéngori óibo, añárattú ki lage de, etolla hámica ziyán añí hoi, fori ek zagar mazé añára RPD fot ziyán hoi. Añárattú ziba National Charter, Misakul Watni hoó, iba beci zoruri. Ibar mazé tamam jinis, mazi, hal, mustakbel. Tuáñr mazi ar halor uore tuáñr mustakbel mutaayyen óibo de rasta iba. Yián gorí baade, ela duniyar uzu zodi añára saidde óile, 10, 15, 20 bosór mazé zedún decor mazé niki akoliyot hoó, masalan, akoliyot hoile ela Philippinot asé, Thailandot asé, ítara keéngori hók hoó, musolman ine. Yar baade añárar muúntu Afganistan asé, mugu mesal ókkol, yar baade yar bútore Folostinor mosola asé. Te beggúnor mazé añára yián faiyí de ki realize gorí, zere tuñí tíaiyó, dóro goríyore ducmonor muúntu Allar uore towokkul gorí, tuñí héçe kamiyab. Kamiyab motolob, cóhid óibo, one yar baade zokmi óibo, in óibo, in óite óite zettór mazé Allah taala estekamor sáte onorar tíya gorí raikké, uggúa jamaat ók, ekká uggúa koum ók, to yar baade kamiyabi onegane aste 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 aibó. Zodi 9 October no óito, duniyaiye kes yiánore engori átot loito né, no loito. Genocide óiye, kes zoma goijje, Kofi Annan Commission óiye, in beggún apnar zagat beggún sóiyi. Result aiccé né no óiye. 9 October baade Rohingyar uore bakaida film boinné de né. Hoi faro né onora, in bakaida film boinné. Ibare iya YouTube ottu ítara delete gorí diba lage. Añí kissúdin age yián zettót check goijjí, saidde delete goijjí. Yar ottu fura iba sai félaiye. Te Rohingya ki diyan hé tamma zainni. Aijja hono aijja sirif ARSAre hemayot goron moksod no. In beggún añárar jamaat. RSO ók, yar baade Islami Mahaz ók, mane Arkan Rohingya Army ók, ziín ók goi. Te iíne nizor nam, nizor wujudore borkorar rakíbolla kucíc goríbo diya. Ela zettún foijjonto tuñí e jinis yián ma kamiyab no, tuáñr muzakerat ze hono zagar mazé ki óibo de, fail ói zaiboi. Table talk goríba, tuáñre háito adde kissú sanda manda diyore duñrai diba laibo. Zettór mazé tuáñr party ba dóro gorí tíyaibo, mari faribo, te ela bisarot aá foribo. Uá foila hóratot aiccé de, hórat diyé de sirif, yá aibo de bisarot. Ela héçe zodi ze honikka yián bábe dóile noiya añára ar uggúa banaiyum, inti táiyore, Dubaittú táiyore banaiyum, ya Saudi Arabottu, ya Yurupottu banaiyum, in mon kela hái faribo de, mon kela háibolla, héyali polau hoó, mon kela hoó, inor foicá no fore. Tuñí Google ot ma goliyore ehón fura Amerika berai ai fariba. Fura Netherlands óite baade Australia, yar baade zehón Dubai ehón beraito só, Burjul Arab sá forer, Burj Khalifa sá forer, net ot ma goliyore saiyore berai ai fariba. Íba bera loire, bera uba loire forok. Yá yó héyali polau, zibá fagar, mon kela, mon keya zin alok. Zin asé inore dóro goró bái. Eddur durottu táiyore party lamon, giya goron in hono eddur asan no. Báfe de moksod ki, ítarattú guri gari kessú sanda goró na. 2012 bade bout manúic aññí siní de, sirif añára hátiyar banaiyum, hátiyar diyum, fonna goríyum, en goríyum hoiyóre miliyoniyar ói giyé, Saudi Arabot asé manúic zinda asé. Zetará hátiyar loiyóre ham gorí, inore dei no fare, tará kiyólla dei no fare de? Utarar biznes boni zaibói. Te añárar maincé jozbati hodún boyan di féle kiyólla, íba hoódde yar añáttu to hono forok no forer. Ó bái, tottú to forok no forer, tor koumor uore forok forer de one boyan iyanor zoriya. Eilla koumor bútore fasad felai don, engoron, engoron. No mati táko. Kuwwote neki nadari bad makun hoóde endilla. Gom gorí no, hóraf no goró, no mati táko. Zetará gorí tará bas dua goró, Allah taala zodi tará ekhlase niyote koumolla ham goró de óile kamiyab gorók, noóile tará ibirot banai dók duniyar muntu zodi. Te etto bosór in añára dekí dekí aiyí de niya. Te ehón rasta íba bade ar nái de. Tuñí zedún muzakarat goríba goró, Kacmir ola yá aijja ho bosór óiye, UN Akwam Muttahidar mazé Kacmiror karardad fas óiye, ítara hókke ane eradiyot hoóde íba tará hudmuktar eriya. Pakistan loi no tákim, India loi no tákim, tará aksoriyote bút di zikká óikka. E giya híbar uore aijja foijjonto faisala no don kiyólla, Kacmiri ókkol komzur. Pakistan ítarare inti suñi suñi hánne, bai bai hánne, untu India ye háruwa. Tará fici giyé. Añára Rohingyar mosala endilla to. Añára eddur ma fica zari gorí dini decor mazé. Mane suri gulat forok, gula surit forok hoóde zinis íba íba ya. Pakistan amolot mazé añárar halot hontó gom accíl, añára ki faiyé to mazé Bangladesh Pakistan accíl diya. Same zinis íba Folostinot óiye. Ítarare Urdunot far gorai diye, Arob decot far gorai diye, beggúlla ítara to asé, tarár mosala hól no, Yasir Arafat otolla. Yasir Arafat zeto gorí no fare, zeto Hamas uiththé, aste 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 faisala ói zargói. Ei zinis iín endilla. Jobor adde zulum iín bilkul ó, lekin iínor mukabela mazé zetará tiya, Allah tarár kamiyab gorí, zeén añárar muntu Siriyar halot. Toi iín beggún buzá foribó. Uggúa manúic tuñí WhatsApp-ot hotá hoór, tuáñr hotá gánor zoriya koumottú faida ór né náki nuksan ór, yián báfi saá foribó. Ar zodi nuksan ór de óile, tuñí na gom asó tuáñr fuain loi, Allah taala yé ekkán endilla halot tuáñr bútore foida gorí dibo de, tuñí óto dilla besukuni dai zaiba goi. Kiyólla, tuñí koumor bútore ektelaf dhalot diyanor sobob ziba boinno híballa buli Allah tuáñre óto diyanor giya duniya uore diba laibo. Etolla maincóttu báfi sinti jozbati hotá no hoi, báfi sinti hoó foribó. Jozbat tuñí dakó, tuáñr koumoré dakó, rifuji koumoré dakó, taráre híyan ma barang ekta goró. Itará zinis híyan ma hoó, tuáñra aijja edún zulum hoódde, tuáñrar fisé añára así barór in. Tuáñra héçe asó de ín bútore ín mozbut goró. Nizor hókolla nize tío, ar zone honó loi no dibo. Híyan ma jozba bilkul dahái fariba. Eén no deki hodún manúic nizor hókolla tíaiyé. Híinoré tuáñrttu edara asé né, tuñí fotuwa loiyó né, tuñí yián goijjó né, tuñí uán goijjó né. Allahu Akbar. E ziín añára aijja 9 October baade lóti fúni aiyír iín. Allahu Akbar. Allah ye sói somóij dók baral koum ibár ulamaye keram, activist, zedún fora-lika murubbi daran asé, ziíne WhatsApp or mazé hotá hoór, koumolla hámdordi rakér, Allah taala hítarare sói somóij dók. Zetodin foijjonto tuáñra ek hotát ai no faro, ek hotát aibólla tuáñrttu national charter hoiddé íba hámaha laibo. Arbi hoilé misakul wotoni íba tuáñrttu laibo. Noóile zodi ki óibo de, endilla fitna ókkol uçát aibo ya. Dui sair zone hoibo de añára Bangladec loi mili zaigói na, Masum Cunduri Bangladecót tái fariyum. Ar dui sair zone hoibo de ki na, Bangladec loi kiyá militam, Bormar loi óde Mog loi miliyóre añára Arkan azad gorí felaiyum hoibo. Ar hodún óde Mog dekíle añáttu de gaa furi uçé, añár endilla endilla Moge añár edúnor mari felaiyé, añí tarár mariyum, añí alok loi felaiyum bóle añáre Rikain Pirin yián alok gorí di felok. Héinla gorí goríyóre ektelafat ókkol yá samne uçíbo. Híinoré midiyaye estemal goríbo. Take Rohingyar kes komzur óibolla bóliyóre. Iín beggún no óibo, toi ebela ki gorá foredde? E koumi zettór mazé, zettódin foijjonto kounsol, koumi kounsol no bone, zettór mazé niki misakul wotoni añárar iín no bone, iín no aiyé, endilla ódde rastar mazé añára fakka fakka tái fariyum de, Boni Israil dóil boa di tigiyar mazé zeén taráre azabor cókkolot Allah taalaye fakkara fakkara raikkíl, 40 bosór foijjonto añárattú hoto 40 guzori zaiboi. Añárar ektelaf zetodin no fura, añára zetodin foijjonto ek ejendar mazé ai no fari, etodin foijjonto añárar iín no furaibo de. Góre gorát táibo, One yar bade more morat táibo. Óto añára beggún ba bideci bideci óto aste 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 beggún furai zaiyum goi. Morat beggún to foribo. Nosol bade aibo dine tara yián hoi no faribo de añára hoçiyar. Añára ki bilai naki bak? Naki añára dunuwa no, hono balluk no, hono nizore nize ar no sinibo. Kiyólla no sinibo de? Ehón halot dehór de one. Beggún lage, passport lager. Bangla passport loi diyé operation, Pakistani passport loi diyé operation. Kiyólla ite dece anore dec no buzar, passport to loiyore aigiyói. Arob decot aicce, Saudi Arobot tók, ya Dubai tók, ya Europot tók. Ehón sinta óiye de ala ki goittam? Europot óile ite din basai no farer, izzot basai no farer, fuaindor loi. In beggún samne zedún gom táibo tók Europor maze, tara to ferecani yián. Iman asé to, ehón iman basai no farer tara. Arob decot óile ehón passport ziba loiye dece anore te foila no mane. Pakistanore adde Bangladece hingsa goijje. Ya ze tuáñra passport or maze tamam jinis sói gora fore, ya bazi giya sinta dóijje, matá mat di fore. Te tolla no bagosso boni faribo, no bilaisso, age bade no solin. Hazi zaibo duniya ore, ki goribo de, ki no goribo de, hoi, e perecanir maze, aleme borzokhor maze, zetodin foijjonto kiyamot aibo ya, zilla niki dofon gora, illa táker, e koum iba illa matá zaibo de, tazabzubor maze, la ilaha haulai wa la ilaha haulai. Illa matá zaibo de. To in beggúnor hal to dole, zen hamica hoi, foila cúrur maze ARU. Itara ham in no gore, añárar Daktor Wakaruddin sáb duniyattu furai giyé, bái aicce, Mastor Alauddin sáb kessú goribo hon lager, ibar hábare ine kule miliyore gorok, añára to dua yián gori. Zoruri no har ekkán ham añár zoriya ók, onor zoriya ók, na. Zitara asé itara í gorok, añára tarare sirif hemayot gorim de, hósela diyum de. Lakin tará yó eçe zin hábare in ókkol fúañti asé, gorér de yián dahá no zar. Bos ki ar nam óile óiye. Ei nam yián loi hodin tákibi? Eilla nam loiyóre tuáñra Pakistan zaiyóre ze tokolifot foijjó, ARU r zin niki ya, Daidor kualar inor hotá hoidde. Yián fúnile itara hoiyóre bodi in more hoddé hobo de zaibolla. Tuáñrar hálot añára dekkí Pakistan maze kengori sur gori gori tuáñra táikko de. Honikka doza bazile pecab gori félai de illa dók táicce. Wallah, wallah gori de Allah basai rakók inore, ze bura hálot inor uore giyói. Illa Bangladecor maze ze hálot giyói. In beggúnor story, profile añárattu asé. Añára no hoi diri jinis in. Iyai zodi tara zodi yián hóc ki na hún loong hodua, aijjó foijjonto hóc tarattún uaid dóile. Mane, arekbar tara de hálot ibat foribo. Yar agottú gom accíl Saudi Arab ma tara, baade hálot ói giyé sofor óiyore illa illa. Yar baade ze uggwá muckilottu tara guzari, zindigi guzari abar aiccé. Iyaiyo saidde de u agor iba hálot itarar. Abar foribo duk inor maze itara. Yalla, koum loiyore kilwar goredde. OIC banai diye duniyai maner ARU re. ARU re zodi age ham goitto no dedde óile, itara dom zimmadar óiyore, itara bura hálot in añára guzori zaile, tuáñra dekiba, nojuwan nosole dekibo, tarar uore ki hondilla lanot in aiyé din. Zeilla niki aijja har ekkán kilipor maze, ya to Mastor Nusran sábe gail fúner, ya Daktor Yunus sábe gail fúner. Kiyólla? Ze Mog loiyore tuñí thokkor loi bolla, tuñí RSO banaila, tuáñra Bijaforottu alog óila, dinore ektelaf gori uggwá Arif banaiyó, ar uggwá RSO banaiyó, Mog hín loila tuáñra mili bolla abar nomainda dibo, tarar muntu hát juçor. Yar bútore zedún foijjonto Mog loiyore miliyore iya gorer, kesor nam der, nelar folna, in manúic hín honnún? Tuáñra ói duniyar uore zolaloti yar toro boro ar no lage insanolla. Insanor tobka hísabe insan zolil ói zaigói ar. Kiyólla mamuli sá jinis udda illa cormindagir bais boni zagói de, hudkuci gori fele. Ar hodún endilla begaret becorom táke de itarattu inor hono asor no. E bas endilla eriya duniya jiya. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.